Yes, comrades, Malawians, muli bwanji. Ife tili bwino. Comrades, Malawians, ndikudabwa kwambiri. Malawi, kumbuyo uko ndimanena kuti as a country we are driven by events. Chinchikachitika ndimene timaona ngati ndife anthu anzeru. Koma pa nthawi yongokhazikika patokha, we don't plan for this country. We don't have any plan. Kazisogolera zathu andale amene timasankha maudindo maboma amene tikusankha choncho kusintha boma kusintha atsogoleri kumalawi ukhala ngati we are not committed. We are not serious people in Malawi politically. Amalawi timangokhala ngati kuti anthu basi kukamacha kukamada tikamadya like that. We are not a serious people. We are not a serious country. Timakhala ngati chinchikachitika ndimene timakhala timachichirika. Koma patokha as a country, as a people, Malawi, kukhala pansi on a round table. Think about our country. Kumvako zeru za uyu, tingapange bwanji kuti ipite tsogolo. Because honestly speaking, our country is nowhere. Dziko lathu sili kuyenda ati ya. Boma lathu ili la Malawi, palibe chimene chikupangika apo cha nzeru. Kulibe. Zene mukona za nzeru zikuchitikazo is people working hard on their own. Koma mkaona boma mene yenena kuyendera, ewo malamulo aziko mene ayenera kuyendera. Sekuyendesedwa bwinoto. Even the people amene amatipanga interpret malamulo aziko lathuli. Sisi kulongosoka bwino kuti ziko lathu likulongosola zinthu zoti Amalawi tikuzopita tsogolo as one people. No. So I'm saying this because DPP chiloweni iboma. Tikona kumangana anthu. So many people are getting arrested. Omonala chipancha MCP. I'm not saying kuti amene kumangidwa siko lako kapena ndo lako. But in the manner that Malawians tikuona panopa, aliyense angoona kuti kodi boma la DPP limanga ndani. Comrades Malawians, izizi zachimizi. Ndindale zachimizi. We can't be waiting every day to see people getting arrested for while we know kuti makote athu mulibe capacity building. Ku polisi kulibe capacity building. Our police has never changed. Mukatu makamangena manga basi. Atumidwa ngati munthu akasegulepo ng'ombe we, khola ng'ombe lero ukalishepo ng'ombe ndiwe. Kumakoti. Makoti athu akumbuyo konse utakati kunena kuti makoti athu atapange overhaul. Boma lobwera hapo ilo lipange overhaul. So kumakoti kwathu kunakonso kukhangati kulisiriso kwambiri. Nothing is working kumakoti kwathu. Ile tinindi anthu ophunzira majaji, kama chief justice ali kumene koko. Supreme Court lawyer, judges, whatever. We have got qualified senior lawyers or senior counsels till now. Komonena zona, we don't have, our courts do not have capacity. Pazinzino zimene tikupanga ngati boma ngati Amalawi zomangana. Makoti athu capacity kulibe. Chiyambire in democracy, there is no capacity. There is no seriousness kumakoti. Mmazi wakale. Anthu amene ali majaji tiwazi wakaye moyo wawo. Ngati sana vale chigauni chija chokhuzana ndi ujaji. Timaona amene amakhalidwe lawo. Our courts needs capacity building. Ku polisi so kufunira so capacity building. Aphunzira ntchito kwenda kamati polisi ntchito yake ndi chake. Kodi kumangana kotere kumakhala bwanji. So you cannot be arresting people bas. Anthu kuwamanga kumakhani maberu mthumba. What is the meaning of that? So, at DPP, panopa alimboma. I was thinking that DPP, menera wa boa panopa, mwina iya itana anthu ena anzeru, kukhala pansi. Kuona ako mwina, malamulo ena ndiyena amene akulephera kuti tapange interpret. So malamulo amene analembedwa 1994, constitution yathu ya democracy. Mukati muone malamulo ambiri analembedwa. Abwino kwambiri. We have got a very good constitution. Koma who to implement, we don't have. Tiba anthu omwe angapanga implement, or akupanga implement constitution ya Malawi. Ayi. Interpretation yake ine kuti kodi malamulo aziko lathu li democratically. Ali bwanji sizikoneka. Mwina malamulo amene kukhangati anthu ambiri akugwisa ntchito ndi human rights. Za human rights. Munthu akamangidwa asafere kundende asatani. But in general, malamulo athu aziko lathu. Interpretation yake ikumavuta kwambiri. And the people to interpret and enforce malamulo aziko lathu akusowa. There's too much chinyengo kumalawi kunoko.
So comrades Malawians, dziko lathuli pena pake ineni madabwa timaona kuli polisi, kuli makoti, kuli anti-corruption bureau. You can see all the institutions amene amakhuzaniza malamulo kayendetsedwe ka ziko olomwe amakhuzidwa kwambiri governance, even ku parliament kumene. Our parliament is not serious. Kapangizwe ka zinthu ku parliament chiyambireni 1994 mpaka lero. Nothing has changed. Sizikuyenda. Otingasinthe boma panopa DPP icho semo enalowemo. Ndimeti kuyendesera panopa zinthu kumalawi kunoku. Boma linalo silingaza pange bwino. Ukanga tamalawi we're too casual. Tikanompanga zinthu. That's why tumabwera mbuyo. So what I'm trying to say, it's up to each and every Malawian panopa azuke. Tengani nthawi utawerengani malamulo. Komanso ngati the key institutions omwe amapanga enforce malamulo athu aziko akhale ndi good capacity building. Boma likasintha anthu azikhala pansi aphunzitseni anthu ogwira ntchito ku boma what is their responsibility, ntchito zawo za mtundu wanji azipanga chani. Because ukangati tikasintha boma, what we see is seeing politicians initiating arrest of another politician yemwe anali boma lacho kalicha. And this is a tradition in Malawi. Zobowa kwambiri, zachimizi kwambiri. Zachimizi. And we are very lucky, we Malawians, ndi president wa ziko lino panopa ndi professor of law. Amaziwa the importance of malamulo. Komanso amaziwa kuti ziko likamayendera bwino ndi malamulo ake abwino, timapita chitsogolo. Kakuma contractors kakokoza miseuwa azisatira malamulo okhwima. Akapanga chinthu choti sicholimba pazikhala zilango. So with this professor of law, President Awawa Peter Mutharika achikulire awo. Mwina akana asanapume pa udindo wawo president. Aonesese kuti boma la Malawi pena pake kunkhani ya governance tipiteko kusogolo. Tikamati good governance noti malamulo onse aziko akusatidwa bwino. Not selective justice, no. So comrades Malawians inene zoona. Izi zikupanga ku Malawi kuno zomangomangana kuti munthu leroli amanga ndani, mawa amanga ndani. Zachimbizi kwambiri. Ngati nakali suli kapena anthu amene akubangidwa ndi abwino kapena ayi. Koma tilibe capacity. Even anthu amene akumanga anthu aja kutumidwa apolisi okamanga anthu aja capacity alibe. Akapita ukhoti kuona milandu yake imene akupereka. Yogwesa mphwayi kwambiri. So we need capacity building. Each and every institution yomwe ikuyidwa ndi governance. We don't have. We're not serious people. That's why IDS amapanga mena kufuni. Malamulo aziko suti kapena amaonesa ndi ma traffic officers. Ayi. Mukatimone kwambiri malamulo amene akugwira ntchito kwambiri ndi malamulo apansewu. Aliyense ku Malawi kuno oyendesa gamoto amaopa, okwera gamoto amaopa malamulo apansewu. Kwa malamulo kubandala maboma samaopa. Why? It's because we don't have the capacities in our governance institutions. Tilibe capacity ku Malawi. So tikamati, when I remember this, the late Vice President, SKC, Amani has a mindset change, just like Dasuka Bambe has been talking about mindset change. And as we own as many as these, as many as these. In Malawi, we don't have the capacities. Kusinda ziko latuli. Olo muzipani, kainisideka zipani. Mulibe capacity building it. Muzipani zato. Chipani chikalepera chisankho, basi chimauka chipani making noise. And what takes us to go into government kumalawi kulo chimakhala phokoso. Not ifundo ayi. It's because we like capacity building. Ngati kwa anthu ovota afe, we like the mindset change. Kaganize kathu amene timavota sitinasinthe kuyamba 1994 kuzafika lero. Kuti mukakhala ku opposition chimene maona ino ndikulowa boma kamulibe fundo kamuli fundo kuvotera munthu woti mwinaso alibe fundo timangopanga ziweja ngati kuti it's just a tradition now. It was number kale 1994. Chinthu chimakhala tradition ngati machizo malamulo mkawazowerera imakhala tradition. Malamulo mkawazowerera kapera malamulo mkamakhwefula it becomes a tradition. Ndi chinthu chakhala tradition simungachisinthe. So what we need now kumalawi kunoko kakuchipani kama institutions amwe kuza ndi governance kandisindika ziko lathuli kufuna capacity building. Kazathu amene akupanga enforce malamulo awawa polisi kuame kakuti kumakhoti, please we need capacity building. Kwa paye kati Malawi tentiganize
chifukwa chani tikubwerera mbuyo ndipo tingapite bwanji sogolo chwa mkazi chifukwa chomwe tikubwerera mbuyo chwa Malawi kuno kunena zona in this 20th century ndimene kuli ku Malawi kunoko zogwesa mphayi kwambiri kuti 20th century tidakali kulimbana ndi misinje kumati kugwera mabridge athu yet we have got schools tini ma engineer ambirimbiri Malawi munomo zona ku Malawi kunoko tikumadera ma Chinese omwe ntchito imene akugwira chimodzimodzi Malawi omwe tinaphunzira school ku Malawi konkulo ma engineer athu akhoza kupanga koma what is happening in Malawi all the good engineers anapita mayiko akunja so yoti boma silimalipira bwino ma engineers so we have got a lot of things to do ku Malawi kunoko ma doctors a lot of Malawi doctors palopa mayiko akunja they are doing fine is because kulibe capacity building maboma akasintha they don't do capacity building kwa anthu ofunikira kapena anthu ogwira ntchito ofunikira anthu aina kumalumbira pa ntchito zawo kuti ine ndikagwira ntchito imene ndizipanga mwakuti kandi ndalama ikhale yochepa koma ndizigwira ntchito mtima wanga uli malo katangale say open inquest because anti-corruption bureau mangoika kwa anthu oti saziwa china chilichonse just like police kumakoti nanji kumakoti kundiye capacity building kuvuta kwa basi makoti athu amachita acting ngati achimizi there's too much primitivity in our courts kwambiri ngakhale majaji timapasa ulemu chilichonse timapasa ndalama zambiri masalale chilichonse timapasa koma nanga ati kuli chimizi kwa chachikulu ku Malawi kuno chili kumakoti makoti athu amakhala ngati amene akunesa makoti athu ku Malawi kuno amakhala anthu aja kuti ngati sanapite ku school kungoziwa kuyankha chizungu kapena interpreting malaws ena ndiyena koma kuti apange guide ziko lathu la Malawi because makoti akamende bwino makoti akamende sola bwino Amalawi ambiri timaphunzirapo zinthu zambiri zosunga malamulo aziko lathu ngati makoti akwera kwa ngati makoti akwera mwakatangale paibe choti tingapange malamulo athu azikokhala okhwefuka and then kale it will be a tradition kuti katangale aziyambira ku makoti judge shopping iziyambira ku makoti zonse zoyipa zimayambira ku makoti if you don't know comrades so Malawians the mindset thing ija namba SKC ija tikanaisatira public sector reforms zimene zija ADPP bwe zimene akupanga zimene zija zikanathandiza kwambiri koma ayi ndithu tasankha tradition takhwefula malamulo athu kungokhala chikhalidwe chathu basi kawina kuphanzache mawu akutuluka kawina watani wabandrama za boma basi choncho wamanga nyumba zisimkakagumule because yamangidwa you know there are a lot of things koma zomangana zopanda fundo za Malawi teti zisiyemo zikuti chedwesa comrades think over that good morning